Hello guys, for today's video, diri pala gaharumamay guys. Maupay na gad it iya nga house. Kulang la hiya hin toys, pero an hingadto han park han Iroigbao, bawal pa kay gin-iinayad pa. Pero karadamo truba han iya mga toys. An anhi nga kulang hin bola, yun lang po. Kulang hin bola, kulang hin kuan. Pero maupay na hiya kay haluag ini hiya dinhi nga playhouse. For today's video, nag-enjoy gihapon. Sugad hito nga park didto, mahugaw kuno ya. Summer man ako. Ayaw nan ari nga Saturday this na. Ayaw, charot. Pero for today's video, may balay-balay didi. May ada didi mga toys. Kulang pero sasasarang. Hiya la an tawo han bata. Pagkaniro niyan, may umabot nga mga bata, duha, ngan iya nanay, may kumuan. For today's video, diri harumamay guys nga napakamamanlaw talaga hiya didi, pero an iya amoy han kuan mara mabaho. Tapos an iya aircon diri mahagkot, diri nag-e-enjoy han kabataan kay mapaso. Kailangan kasi iton hiya, it playhouse, mahagkot iton hiya. For today's video, diri talaga harumamay for today's video nga sumadto kami ni Iroigbao nga nag-iisip siya pa ayaw ngadto kay gin-aayad pa ito. So, naglulog-ulog na hiya dida kay diri babaro han akon alaga. For today's video, diri harumamay guys. An amon linakat-lakat hini dinhi guys. So, for today's video, ay napakaganda talaga dito guys. Alam mo yon, Ginoo, charot. Ang best pagkadiha Catbalogan City, ang ganda kasi tatlo na ang playhouse dito. At maupay na didi paglaro hit mga kabataan, basta maupay la magkuan, magbantay, kailangan may guard angel an magkakadi hit nagbabantay hit playhouse niyo. For today's video, so mayroon pa ngay-an nira rupa dinhi nga ira playhouse. So guys, so for today's video, so mga kumadto na la kami usa nga park, kumadto na kami ni Iroigbao, ay wala, naglulog-ulog hiya. Diri kay kinhibabaro, kinhigagadto ubos. For today's video, so gintutdoan ko hiya, didi hito nga luho isulod kay para kahibaro nga bata. Charot! Agiroy, balita, cheng la, gintututdoan ko la tak alaga para hibaro. Salamat sa lahat, guys. So, for today's video, agiroy, tutungad ka kami didi. Napaupay na an, oo, so nagpadaruos gihapon hiya, to sakit kan ira maupay an ira kuan padaruosan, pero naayad pa ngadto ni Iroigbao kay naturo kuno for today's video. So, kumadi na nga babae, selfie-selfie, nag 0.5, ang babaeng person, aw, charot. So, makadi na kami didi. So, ginahingaturog, naging kapoy na nak alaga. So, ginsayaw-sayaw ko la anay an akon minahal kong baby. For today's video, so makita kamo guys na ang inas pag-uuyag na liwat kuno ang person. So, kumadto na tiya didto nga park, asya na to niya pagyakan nga mahugaw kuno didto nga ira playhouse. So, for today's video, naglakat didto hi Kaykay ngadto didto. So, natumba na naman ang baby namon. So, adto liwat ako na yung surat-suratan kay para ya gumanda ang aniyang pagsurat. So, for today's video, kung mabasa man pag-playhouse, nag-snack na kami didi ha may petsa for today's video. Damo nga salamat. Thank you for watching. Babay po sa lahat sa iyo. At kung gusto niyo mag-share ang video,